Grande es este misterio de la piedad. Si se destruyeran los fundamentos, ¿qué ha de hacer el justo? Porque con un solo sacrificio hizo perfecto para siempre a los santificados. Justificados por la fe, tenemos paz para con Dios. Juntamente con Él nos resucitó y nos hizo sentar en los lugares celestiales con Cristo Jesús. Fundados Y firmes en la fe, tenemos paz para con Dios. Bienaventurados los pobres en espíritu, porque de ellos es el reino de los cielos. Bienaventurados los que lloran, porque ellos recibirán consolación. Bienaventurados los mansos, porque ellos recibirán la tierra por heredad. Bienaventurados los que tienen hambre y sed de justicia, porque ellos serán saciados. Bienaventurados los misericordiosos, porque ellos alcanzarán misericordia. Bienaventurados los de limpio corazón, porque ellos verán a Dios. Bienaventurados los pacificadores, porque ellos serán llamados hijos de Dios. Bienaventurados los que padecen persecución por causa de la justicia, porque de ellos es el reino de los cielos. Bienaventurados sois cuando por mi causa os vituperen y os persigan, y digan toda clase de mal contra vosotros mintiendo. Gozaos y alegraos, porque vuestro galardón es grande en los cielos. En esta tarde quiero invitarles que podamos abrir nuestras Biblias en Éxodo capítulo 21. Ayer hemos estado comenzando con una serie de enseñanzas en cuanto a las leyes humanitarias que había dado Dios a la nación de Israel, pero que también tienen una relación con la iglesia, ya que por medio de la Escritura nosotros podemos ver que toda la Escritura ha sido inspirada por Dios y es útil a fin de que el hombre de Dios sea enteramente preparado para toda buena obra. Ayer hemos estado mirando acerca del siervo hebreo, hoy vamos a estar viendo sobre el buey que acornea, amén. Así si tiene su Biblia, entonces, hermano querido, Éxodo capítulo 21, vamos a leer desde el verso 28 en adelante. Si un buey que acorneare a hombre o mujer y a causa de ello muriere, el buey será apedreado y no será comida su carne, mas el dueño del buey será absuelto. Pero si el buey fuere acorneador desde tiempo atrás y a su dueño se le hubiese notificado y no lo hubiere guardado y matare a hombre o mujer, el buey será apedreado y también morirá su dueño. Si le fuere impuesto el precio de rescate, entonces dará por el rescate de su persona cuanto le fuere impuesto, haya acorneado a hijo o haya acorneado a hija, conforme a este juicio se hará con él. Y si el buey acorneare a un siervo o a una sierva, pagará su dueño 30 siclos de plata y el buey será apedreado. Oramos al Señor. Padre, queremos darte gracias, Señor, porque nos has concedido traer la lectura de las Sagradas Escrituras. Señor, llegado ahora este momento en la exposición de la misma, nuestro ruego en la oración, Señor, es el que nos sea dado, Señor mío y Dios mío, mediante la ilustración, Señor, que estamos compartiendo, Señor, la edificación, Señor, la enseñanza, pero por sobre todo la convicción que es dada por el Espíritu Santo, que viene cuando oímos tu palabra, ya que es el resultado del oír tu palabra, la fe, y por medio de la fe, Señor, es que podemos vivir en este mundo de una forma santa, justa y piadosa. Por eso te rogamos de ti la gracia de la sabiduría, de la revelación y del entendimiento, a fin que en todo lo que estemos compartiendo seamos edificados en el nombre de Jesús. Amén. Y tomen asiento los hermanos. Hermanos queridos, nosotros podemos mirar y quedarnos con el simple hecho de que Dios había dado una ley para la convivencia y para resolver asuntos que son normales, que se dan en la vida cotidiana, especialmente en la vida del campo y en tiempos donde tal vez los bueyes pastaban al aire
sin cercos, sin alambrados, sin un muro de contención. Entonces podemos quedarnos con ello. Pero cuando nosotros miramos la naturaleza del buey, especialmente la del buey acorneador, tiene que ver con la naturaleza del hombre. Amén. ¿Dónde nosotros podemos relacionarlo esto con la naturaleza del hombre? En la exclamación que nosotros podemos leer en el Salmo 22, que es el Salmo profético, que habla acerca de los padecimientos del Mesías, acerca de los padecimientos del Cristo. Y dice en el Salmo 22, en el verso 12, me han rodeado muchos toros, fuertes toros de Basán, me han cercado, abrieron sobre mí su boca como león rapaz y rugiente. Este salmo, el Salmo 22, expresa los sufrimientos del Cristo. Sin embargo, nosotros cuando le vemos al Cristo, le vemos que le rodearon toros, le vemos que le rodearon leones. No le rodearon leones como tal vez le aconteció a Daniel en el foso, ni le rodearon toros, pero sí tiene que ver con la naturaleza del hombre. Sí tiene que ver con la naturaleza del hombre. Y también, hermanos queridos, nosotros miramos cuando la nación de Israel salió al desierto y Moisés subió al monte de Dios para recibir la tabla de la ley, para recibir los mandamientos de Dios, la nación de Israel se hizo una imagen y el resultado de esa imagen era un toro, lo cual representaba también la naturaleza del hombre y la misma fuerza del hombre. Amén. Entonces nosotros podemos mirar, hermano, por medio de las Escrituras, que el toro se relaciona con la naturaleza del hombre. Estos días, mientras yo estaba estudiando esta enseñanza, mientras estaba participando también de esta enseñanza, me tocó ir a hacer un trámite al banco. Y me llamó la atención mientras estaba haciendo el trámite en el banco, porque estaba hablando con un muchacho joven que recién entraba a su hora de trabajo y que no había gran multitud de gente, no estaba sobrecargado de trabajo. Venía descansado, puede decirse, recién entrando a sus horas de trabajo. No estaba sobrecargado de trabajo porque a causa de la pandemia solo pueden entrar 3 personas al banco y todo es muy riguroso, todo es muy meticuloso, aún hay un distanciamiento y bueno, pero me llamaba la atención que aun cuando yo le hablaba en forma amable, él comenzaba a encolerizarse, se empezaba a poner mal. Y yo procuraba por todos los medios hacerle entender que lo que estaba aconteciéndome era un problema que había sucedido en la sucursal y que ya su compañero de trabajo me había dicho y le había llamado la atención acerca de ese problema. Que bueno, el asunto era que 2 cuentas estaban manejándose con las mismas tarjetas y entonces una quedaba inhabilitada y le había llamado la atención que eso sucediera. Así que bueno, y yo lo miraba y veía que este muchacho, siendo que era joven, que estaba descansado, empezaba a encolerizarse. Y yo no le daba razones más, procuraba, porque cuando uno percibe que otra persona está enfureciéndose, basta con decir una palabra de más como para que estalle la bomba. Así que entendiendo la condición del hombre, yo buscaba de todas formas ser recatado, meticuloso, hablar pausadamente, en forma suave, dirigirme con las mejores palabras, escogiendo las mejores palabras, porque tampoco me beneficiaba a mí el que empezara un conflicto ahí. Directamente terminó derivándome cansado porque yo no reaccionaba. Dice, bueno, si mi compañero es el que lo atendió, espere para ser atendido por mi compañero. Y dije, bueno, eso haré, amén. Pero yo veía que la naturaleza, cómo es la naturaleza del hombre, porque podía ver que le empezaban a temblar las manos, los ojos empezaban a enrojecerle, y yo no le había dado motivo alguno, más, ni nos conocíamos siquiera, ni teníamos, nunca tuvimos un sí o no, ni una diferencia, pero es la naturaleza del hombre. La naturaleza del hombre es embestir, la naturaleza del hombre es ir adelante, es acornear, como la naturaleza del buey, que es acorneador, del buey que es acorneador. Por eso si nosotros miramos en cuanto a esta ley, en todas las situaciones el buey debía morir.
En todas las situaciones el buey debía morir. Entonces, entendiendo nosotros, hermanos, que la naturaleza del hombre es acorneador, ¿qué debiéramos hacer nosotros con el buey? Hacerlo morir. Amén. La Biblia dice, haced morir en vosotros toda pasión desordenada, haced morir en vosotros al viejo hombre. Nosotros tenemos que hacerle morir, no podemos dejarle andar por ahí. ¿Por qué? Porque eso va a traer resultado. Alguien va a salir herido, alguien va a salir lastimado. Bastan con dos personas para una discusión, amén. Si uno sabe guardar su lugar, si uno es recatado, si uno entiende que es la naturaleza del hombre y se da cuenta que su lucha no es con carne ni sangre, sino contra huestes espirituales, potestades de maldad, que bastan con inducir un pensamiento, porque yo no sé qué clase de pensamiento le fue inducido a ese muchacho, porque no nos conocíamos, no tenía referencias, ni siquiera yo me había dado a conocer de ninguna forma, salvo por cómo estaba vestido y con la compostura que yo estaba manteniendo en ese momento. Y que en todo momento buscaba explayarme y explicarle de la mejor manera para que pudiera entender la situación, que después fue resuelta por su compañero, que sencillamente era como se le estaba compartiendo. Entonces, pero yo no sé qué clase de pensamiento le fue inducido. Pero sí hay personas que le son inducidos pensamientos. Hay mujeres, por ejemplo, que son muy controladoras de sus maridos y de repente no hay razón, pero les es inducido el pensamiento de que por ahí su marido anda con otras mujeres o que sale, o así mismo también sucede muchas veces, y por ahí ni siquiera ni justificado, pero basta con un pensamiento para que uno vaya y haga toda clase de escándalos, para que uno vaya y haga toda clase de confrontación. Entonces, hermano querido, nosotros miramos en cuanto a respecto de nosotros, si nosotros podemos entender que la naturaleza del hombre es como la del buey, que es de acornear, que es la de herir, que es la de lastimar, ¿podemos dejarle vivo? No podemos dejarle vivo. Es más, le era exigido que, por ejemplo, si el buey acorneaba y no había sido notificado el dueño, el buey moría irremisiblemente, pero el dueño quedaba suelto. Pero si al dueño le había sido notificado con anterioridad que ese buey era corneador, el dueño también moría. El dueño también moría. Amén. Quiere decir que si él no lo había dominado, que si él no lo había controlado, también estaba determinado para él la muerte. ¿Sabe cuántas personas que hoy están separadas de las congregaciones, separadas de su familia, separadas de amistades, separadas? ¿Por qué? Porque no pudieron dominar el temperamento, porque no pudieron dominar el carácter, y no solo embistieron, no solo lastimaron, sino que tampoco tuvieron el recaudo de arrepentirse y volverse en sí mismo después de haber cometido el daño. Entonces, hermanos queridos y hermanas queridas, siempre hay un resultado. Ahora nosotros miramos, esto Dios lo puso en cuanto para las relaciones de la convivencia. También nosotros, hermanos amados, tenemos que mirar en cuanto para la vida cristiana la aplicación. Jesús dijo, llevad mi yugo. ¿Por qué? Porque mi yugo es fácil y mi carga es ligera de llevar. Y aprended de mí, que soy manso y que soy humilde. Algunos dicen que cuando Jesús dijo, llevad mi yugo, él se hablaba al respecto de la enseñanza. Esa es la interpretación más profunda. Amén, pero la interpretación que comúnmente se ha hecho acerca de este pasaje es que el Señor Jesús estaba hablando de la función de dos bueyes haciendo un trabajo. Amén, que se ponía el buey más viejo, el más manso o el más experimentado con un buey nuevo, amén, y se lo ponía en una yunta para que aprendiera del otro. Por eso también tiene una aplicación respecto, si nosotros lo miramos en cuanto a la vida
de agricultura o la vida del trabajo del campo, amén, si lo miráramos de esa manera. ¿Por qué? Porque el Señor nos preside y el Señor nos ha dejado ejemplo de vida. Cuando a Él lo embistieron, cuando a Él le menearon la barba, cuando a Él le injuriaron, cuando a Él le escupieron, Él reaccionó, Él embistió, Él maltrató, devolvió mal por mal. En ningún momento embistió ni devolvió mal por mal, sino que tomó la condición de un cordero. Como cordero fue llevado al matadero, no abrió su boca, enmudeció. Quiere decir que tenía otra naturaleza, que no era la naturaleza que es representada por el buey, que no es la naturaleza representada por el buey corneador. Y mientras yo miraba esta enseñanza de la palabra del Señor, veía también algo que me llama la atención, y es el precio del rescate por un siervo. Dice que 30 siclos de plata era el precio del rescate por un siervo. O sea, si mi buey corneaba y hería o mataba al siervo de otro, yo tenía que recompensar con 30 siclos de plata, que esa era una medida fija de lo que valía un siervo. Si nosotros miramos la palabra de Dios, nosotros podemos mirar en la Escritura, en el capítulo 26, en el verso 15, cuando Judas había convenido de entregarlo al Señor y que se reunió con los principales de la sinagoga, dice entonces en el verso 14, uno de los 12 que se llamaba Judas Iscariote fue a los principales sacerdotes y les dijo: ¿qué me queréis dar? Y yo os lo entregaré. Y ellos asignaron 30 piezas de plata, o sea, el precio prefijado de lo que valía un siervo. Y si miramos nosotros la palabra del Señor, hermanos queridos y hermana querida, el Señor Jesús dijo que le habían rodeado como toros fuertes, como toros de Basán. Amén. Y también el apóstol Pablo nos habla que siendo Dios no estimó su deidad como algo a lo cual aferrarse, sino que tomó la condición de un hombre, y en la condición de un hombre se hizo siervo de los hombres. Siervo de los hombres. Y en muchas oportunidades el Señor Jesucristo dijo que Él no había venido para ser servido, sino que había venido para servir. Y que nadie mostraba mayor amor que este, que el que ponía su vida por su amigo, por su hermano. Amén. Alabado y santo sea el nombre del Señor. ¿Por qué hablamos de estas cosas? Porque si nosotros las miramos dentro de toda la Biblia y todo lo que nos va mostrando la palabra del Señor, podemos ver también el corazón del Señor cómo es cuando embestido por los acorneadores, por los bueyes acorneadores. Claramente él no era hijo en ese momento, ni tampoco era hija, sino que era siervo. Amén, porque ese era el precio que se prefijaba para el siervo, y ese fue el precio que se pagó por entregarlo al Señor Jesucristo. Nosotros podemos decir, bueno, puede ser una casualidad, o puede ser el concepto que tenían los fariseos o los principales de la sinagoga, cuánto podían o querían pagar por el precio de que el Señor Jesucristo fuera entregado. Pero para nosotros no es una casualidad. ¿Por qué? Porque nosotros estamos mirando aquí el corazón y estamos mirando las virtudes del Señor Jesucristo, que siendo Dios no tomó su deidad como algo a lo cual aferrarse, sino que tomó la condición de un hombre, y en la condición de un hombre se hizo siervo de los hombres. ¿Por qué? Porque nosotros tenemos la responsabilidad de dominar al buey, tenemos la responsabilidad de dominar la naturaleza del hombre. Para eso nos fue dado el dominio propio, ¿no es cierto? Para eso nos es dado el dominio propio. ¿Para qué? Para que no salgamos acorneando y lastimando y hiriendo y haciendo lo que queremos y satisfaciendo el deseo o el impulso de la carne, y bueno, luego digamos, bueno, así soy yo. ¿Por qué? Porque si nosotros una vez lo hacemos, 2 veces lo hacemos,
pero no habrá un momento en que fuimos notificados, no habrá un momento en que por los resultados que obtuvimos de esas cosas, nosotros nos fuimos dando cuenta que eso no nos llevaba a nada bueno. ¿Y qué hay si yo insisto? ¿Por qué nosotros miramos y vemos que hay tanta gente que ha muerto espiritualmente, ha quedado estancada espiritualmente? Porque nunca pudieron dominarlo al buey. Fueron advertidos, fueron notificados, y tampoco pidieron, tampoco miraron que si no era algo que podían dominar, si no era algo que podían controlar, podían pedirle ayuda al Señor. Amén. Podían pedir la ayuda de Dios, porque también alguien puede decir, bueno, esto es algo que yo no puedo dominar, que es parte de mi naturaleza, porque soy muy impulsivo, porque mi carácter y mi temperamento es fuerte. Pero ¿qué hay cuando yo le pido ayuda al Señor? ¿Qué hay cuando yo pido ayuda? Amén. ¿No recibiré la ayuda de Dios? ¿No recibiré la ayuda del Señor? No conocerá el Señor el temperamento, no conocerá el carácter del hombre si Él mismo expresa por medio de la palabra de Dios cuál es la naturaleza del hombre. Me rodearon toros fuertes, toros como de Basán. ¿De qué estaba hablando? De hombres temperamentales. Si tenía que describir a los hombres que rechinaban los dientes cuando tenían sus manos sosteniendo la piedra para matar a Esteban, los hubiera definido de la misma manera. Eran toros fuertes, toros de Basán, lo hubiera definido de la misma manera. ¿Por qué? Porque ese es el temperamento, ese es el carácter, esa es la naturaleza del hombre caído. Pero nosotros tenemos que mirar que Dios ha dado una ley para la convivencia por la cual ese toro que es acorneador tiene que morir. Y si es notificado de que es acorneador, quiere decir que yo ya estoy sabiendo. ¿Por qué? Porque tuve una experiencia, porque comprobé que cuando reaccioné como hombre no me trajo ningún buen resultado. Entonces lo tengo que dominar. Lo tengo que dominar. Pero ahora, ¿qué sucede cuando soy embestido? Cuando soy lastimado, cuando soy herido. ¿Por qué? Porque yo puedo dominarlo, yo puedo hacerlo morir, pero tal vez viene otro que no fue notificado o que no lo ha hecho morir y viene y embiste. Estoy comprendiendo que esa es la naturaleza del hombre, pero que Dios le ha dado al hombre el morir y el nacer de nuevo como un justo hijo de Dios, y que tiene la oportunidad por medio del arrepentimiento y por medio del nuevo nacimiento de cambiar de actitud. Recuerdo en una oportunidad, estaba compartiendo en una reunión como esta, y cuando salí, un vecino del frente muy molesto estaba por la reunión. Así que salió y cuando me vio en la calle, que yo estaba subiendo mi vehículo para irme a mi casa, me tomó del cuello y me invitó a pelear. Sin embargo, yo estaba allí y era el pastor de la congregación y era el vecino, también tuve que controlarme en ese momento. Y bueno, de ahí, estando la relación dilatada, estando la situación que se genera en un enfrentamiento de ese tipo en dos hombres, después la situación se fue dilatando, se mantuvo en distanciamiento para no buscar la reacción. Pero al tiempo, nosotros hicimos un sorteo en la iglesia de unos cuadros que habían sido donados para un comedor y se vendieron los números en el barrio. Y uno de los números fue favorecido a él y nosotros le entregamos el premio de ese. Y al tiempo de ello, este hombre se convierte al Señor, comienza a asistir a una iglesia y su temperamento cambió. Ya cuando la veía mi esposa, la saludaba, buen día vecina, ya su temperamento había cambiado. ¿Qué era lo que había cambiado? Había hecho morir a ese toro y había cambiado su naturaleza.
se había convertido en un hombre apacible, se había convertido en un imitador de Cristo. Entonces nosotros tenemos que mirar y entender cuál es la naturaleza del hombre. ¿Para qué? Para que podamos esperar la obra del Señor, para que podamos, así como el Señor nos dio la oportunidad que nosotros pudiéramos morir y nacer de nuevo y cambiar en nuestra naturaleza, que era la misma de esos toros que rodearon al Señor Jesucristo, que es la misma de todo carácter y de todo hombre que nosotros miramos que es perverso, que es de mal carácter. Alguno puede decir, sí, pero yo nunca he insultado de la manera que la otra persona. Pero ¿quién escucha los pensamientos? ¿Y quién escucha las intenciones del corazón? Porque hay personas que nunca la va a escuchar decir una mala palabra, pero indaga en el corazón. Indague en la mente. Y ahí usted va a ver. Indague en el corazón, indague en la mente y usted va a ver las cosas que se cruzan por esa mente y las cosas que le vienen al corazón a esa persona. Entonces no nos podemos quedar con el hecho de que unas personas son explosivas y otras no son. Porque no significa que uno diga, yo nunca dije una mala palabra, yo nunca reaccioné de esa manera. Pero los pensamientos, los corazones, ¿quién los conoce? Los conoce el Señor. Y delante de Dios lo que yo siento en mi corazón y lo que me viene a la mente y que yo albergo es tanto como si lo hubiera dicho. ¿Por qué? Porque ¿de dónde vienen los pleitos? ¿De dónde vienen las enemistades? ¿De dónde vienen las guerras? ¿No vienen del corazón del hombre? O sea que antes que se haga manifiesta estaban en el corazón y si no son tratadas, por eso no se trata solamente de dominarlo, sino se trata de apedrearlo, de hacerlo morir. De hacerlo morir. Nuestra responsabilidad no es solamente el dominarlo, sino también es el hacerlo morir. Si ya lo hemos identificado y sabemos cómo es esa naturaleza, es nuestra responsabilidad, hermano, de hacerla morir. Ahora, yo no tengo las condiciones para hacerlo morir, pero si creo que he sido crucificado juntamente con Cristo, entonces ya no vivo yo. Y lo que vivo, lo vivo ahora en la fe del Hijo de Dios. Habrá un pensamiento renovado, habrá un sentimiento renovado, habrá un nuevo sentir que puedo experimentar, que puedo vivir, que puedo manifestar. Seguro que lo hay. Seguro que hay un nuevo pensamiento, seguro que hay un nuevo sentir. El sentir que hay en Cristo, el pensamiento de Dios, que no es como el pensamiento del hombre, porque el pensamiento es más alto que el pensamiento del hombre, así como los caminos de Dios son más altos que los caminos del hombre. Alabado y santo sea el nombre del Señor. Entonces yo podré albergar pensamientos buenos, yo podré albergar un sentimiento bueno en ese nuevo nacimiento, en ese nuevo hombre. Seguro que sí. Alabado y santo sea el nombre del Señor. Entonces nosotros miramos, hermanos amados, ¿por qué? Porque una vez que nosotros conocemos cuál es la naturaleza del hombre y sabemos cuál es la ley de Dios que manifiesta el corazón y la voluntad de Dios, porque la ley de Dios manifiesta la voluntad de Dios, ¿cierto? Es su voluntad. Esto no es que la trajo Moisés, Dios se la dio a Moisés. Y si Dios se la dio a Moisés, quiere decir que esa es la voluntad de Dios en cuanto para la convivencia diaria. Si Dios se la dio a Moisés, quiere decir que esa es la voluntad en cuanto a la convivencia. Y hoy no tenemos el problema de un buey acorneador, porque tenemos los cercos, porque tenemos los establos, porque tenemos otro estilo de vida, porque vivimos en ciudades, vivimos en otro estilo de vida. Sin embargo, hermano, en el ascensor, en el ómnibus, ¿cuántas personas embisten a otra? ¿Cuántas personas atropellan a otra en la calle? ¿Cuántas personas atropellan a otra? Y lo más triste, en los hogares. Esposo contra esposa, esposa contra esposo, madre contra hijo, hijos contra madre, contra el padre. Cuán triste que es todo eso y cómo Dios lo está mirando. Ahora Él ha dado una ley
para la buena convivencia. Entonces, ¿qué hemos de hacer nosotros con ello? Cuando entendemos cuál es la naturaleza del hombre, ¿lo dejaremos hacer lo que quiera o lo apedrearemos hasta que muera? Alabado y santo sea el nombre del Señor. Y cuando seamos tentados, ¿qué haremos? ¿Dejaremos que los impulsos de esa naturaleza pecaminosa nos arrastren o nos someteremos a Dios para hacer lo que es agradable al Señor? Y cuando somos embestidos por otro, ¿reclamaremos nuestros derechos o sufriremos el perjuicio? No hay ninguno maduro entre vosotros, le dijo el apóstol Pablo a la iglesia de Corintios, que pueda sobrellevar el agravio, que pueda soportarlo. No solo es malo que entre vosotros haya enemistades, sino aún peor que la lleváis fuera de la iglesia para ser juzgados por los impíos cuando vosotros habéis de juzgar aún a los ángeles. Problemas que se resuelven fuera de la iglesia. Ya solo que haya problemas dentro de la iglesia es una vergüenza, es una degradación, pero que encima sean llevados fuera cuando nosotros tenemos la sabiduría de lo alto, cuando tenemos la mente de Cristo, cuando tenemos, hermanos, las condiciones para vivir en una buena relación con Dios y en una buena relación con el prójimo. Y dejar todo eso para vivir como hombres naturales, embistiendo y siendo embestidos por otro, acorneando y siendo acorneados por otro, no dominando esa naturaleza, cuando la naturaleza de esa bestia debe de morir, porque la ley de Dios lo expresa que debe de morir. Debe de morir esa naturaleza. Y si uno es notificado y no hace nada, no tema que llegará un día que por la negligencia también pueda, hermano, sufrir el perjuicio de estar muerto espiritualmente. Alabado y santo sea el nombre del Señor. En donde se pierda toda sensibilidad, en cuanto a lo que es la iglesia, en cuanto a lo que es Dios, en cuanto a lo que es los hermanos, donde se pierde toda sensibilidad. Hay gente que le es tan común. Nosotros teníamos una hermana entre nosotros y un día yo le llamé la atención, le permití. Tenía testimonio de uno, de otro, me habían notificado. Y yo sabía que era así. El día que la tomé y la senté para decirle en cuanto a esa naturaleza, ese día se encolerizó, se ofendió, se fue y nunca más quiso volver. ¿Por qué? ¿Por qué mejor no tomar el consejo de Dios? ¿Por qué mejor no tomar la dirección del Señor? ¿No será el beneficio de uno? Se encolerizó, nunca más quiso hablar conmigo, me bloqueó. Pero lo que yo le decía, no se lo decía para ofenderlo, sino se lo decía para una buena convivencia, para una buena relación. Corregía para que pudiera tener una buena relación con el prójimo. Que en definitiva los más cercanos son los de la familia de la fe, porque los más cercanos, cuando uno tiene una conversión, cuando uno tuvo un nuevo nacimiento, los más cercanos son los de la familia de la fe, con los que mejor relación tenemos que tener. Con la iglesia es con los que mejor relación tenemos que estar. ¿Por qué? Porque ¿quién sabe si hará salvo a su marido? ¿Quién sabe si hará salvo a su mujer? Pero en cuanto a los que respecta, que ya sabemos que son salvos, vamos a vivir eternamente con ellos, ¿no es cierto? Alabado y santo sea el nombre del Señor. Entonces no tendremos que saber y aprender a cómo son las leyes de la convivencia, porque Dios dio esta ley para la convivencia. Y cuando nosotros lo miramos y lo relacionamos con lo que es la naturaleza del hombre, nos damos cuenta que es algo que tenemos que tomar medida y que no podemos dejar que ese carácter nos domine y ande lastimando todo y que lo demos como que es algo normal y natural. Y si alguien nos corrige, encima nos ofendemos y también le embestimos en vez de recibir la corrección como una manifestación del amor de Dios para nuestra vida. En lo que respecta a la comunión conmigo, nunca más volvió a tener comunión conmigo. Y si yo estaba puesto por Dios para su vida, para traer una bendición, porque Dios siempre nos pone a alguien en nuestra vida para traernos bendición, ¿no es cierto?
Cuando Abraham conquistó, tuvo que buscar quién fuera mayor que él, y fue al sacerdote de Madián, según el orden de Melquisedec, ¿sí? Porque el mayor siempre bendice al menor. Entonces, y si Dios me puso como un canal de bendición para su vida, para que por medio mío pudiera llegarle la bendición, romper la comunión conmigo, ¿con quién es romper la comunión? ¿Y por dónde va a venir la bendición? ¿Y cómo le va a demandar después a Dios diciendo que no le bendecía? Porque el Señor le va a decir, si yo te he puesto quien te fuera de bendición, quien te pudiera corregir en mansedumbre, quien te pudiera enseñar de la palabra de Dios. Porque el mayor beneficio que uno puede tener de su pastor es que le pueda enseñar en la palabra de Dios. ¿Por qué? Porque esa es la función del pastor, llevar a las ovejas a delicados pastos y hacerlos reposar junto a agua de reposo. Amén. Entonces, si mi pastor me puede traer salida por medio de la Escritura, ese pastor es una bendición de Dios. Alabado y santo sea el nombre del Señor. Pero ve, rompió la comunión. La bendición ya no llega. No solo no llega y si no llega la bendición, no llega la vida. Separado de mí, nada podéis hacer, dijo el Señor. Ahora, lo que yo le estaba hablando, no se lo estaba hablando por su mal, se lo estaba hablando por su bien. Lo que yo estaba hablando no lo hablaba por su mal, lo hablaba para una buena relación. Así como Dios nos habla hoy por medio de esta palabra, y esta palabra no es para otro que no esté aquí o que no esté escuchándola, es para nosotros. Nosotros fuimos notificados que la naturaleza del hombre es igual a la del buey acorneador y que debe de morir y que no lo podemos dejar sin control, que debe de morir, y que cuando el Señor sufrió el embate, que fue acorneado por toros fuertes como lo de Basán, lo sufrió hasta el punto de la muerte, si no, no se hubieran pagado los 30 ciclos de plata. Porque ¿cuándo tenía que pagarse los 30 ciclos de plata? Cuando el buey acorneaba al ciervo y lo mataba. Cuando el buey acorneaba al ciervo y lo mataba, se pagaban los 30 ciclos de plata. ¿Por qué se pagaron 30 ciclos de plata? Porque no solo le rodearon, lo embistieron y lo mataron. Y lo sufrió y se pagó el rescate con 30 monedas de plata, el precio de un ciervo. 428 gramos. Alabado y santo sea el nombre del Señor. Entonces, hermanos amados, mirando todas estas cosas, podemos aprender, podemos ser enseñados, podemos decir que fuimos notificados, no tenemos excusas ya nosotros. En lo que respecta a nosotros, los que estamos teniendo esta comunión con esta palabra, con esta enseñanza, no tenemos excusa. Amén. Tenemos que hacerla morir a esa naturaleza y no le podemos dejar con libertad, ni le podemos dejar suelto ni libre, porque esa es la naturaleza del hombre. La naturaleza del hombre es la de embestir, la de lastimar, la de atropellar, la de acornear. Y siempre que eso sucede, trae una consecuencia y se sufren pérdidas. Amén. Hay una vida que se pierde, hay una vida que hay que rescatarla, hay un precio que hay que pagar, hay un responsable que tiene que sufrir la consecuencia. Siempre eso trae mal resultado. Entonces, hermanos, amados del Señor, mediante la enseñanza de la palabra de Dios, nosotros podemos mirar que el carácter del viejo hombre no nos puede dominar y que mediante el nuevo nacimiento recibimos un poder que nos es dado y nos es dada la facultad de dominar todas las cosas y no ser dominados. Y no solamente tenemos que mirar de que tal vez nosotros no respondamos mal, de que tal vez nosotros no envistamos, que no salgan palabras, sino también tenemos que mirar lo que atesoramos y lo que vamos atesorando en el corazón y lo que vamos atesorando en la mente. ¿Por qué? Porque mucha gente sufre hasta el punto. ¿Sabe cuántos hijos sufrieron de sus padres o padrastros o sufrieron y que dijeron hasta que sea grande? Cuando sea grande ya me las vas a ver. Ya te me las voy a cobrar todas. Cuando fueron grandes se las cobraron todas, lo lastimaron, lo golpearon. Cantidad de casos hay así. Mujeres que dijeron hasta que te agarre dormido desprevenido. Lo agarraron dormido desprevenido y se las cobraron todas. Amén.
no decían nada, soportaban, pero atesoraban. Entonces es la misma naturaleza. En algún momento va a lastimar, por eso es que no la podemos dejar viva, tiene que morir. Alabado y santo sea el nombre del Señor. Padre, queremos darte gracias por tu palabra, porque mediante la comunión que tenemos, Señor, por medio de las Escrituras vamos siendo enseñados en cuanto a una buena convivencia para con Dios, para con los hombres, Señor, y para con la iglesia amada, Señor. Oh, cuántas cosas, Señor, se han perdido, cuántos perjuicios, Señor, se han sufrido a causa de no poder dominar esa naturaleza, Señor, del buey. Oh, Cristo de la gloria, pero hoy nosotros fuimos notificados por tu palabra, Señor, y también fuimos enseñados en cuanto a cuál es tu voluntad y tu deseo, Señor, de que en todo momento podamos ejercer dominio sobre esa naturaleza, Señor, para que no suframos perjuicio ni pérdida ninguna, sino que por el contrario podamos tener una buena convivencia y una buena relación con nuestro prójimo. Por lo que te damos gracias, Señor, por la enseñanza de tu palabra, en el nombre de Jesús. Amén y amén. Alabado y santo sea el nombre del Señor. Iglesia amada, le invito para alabar y glorificar el nombre del Señor juntos, con júbilo en nuestros corazones. ¡Aleluya! Crucificados con Cristo, resucitados en Él. Le animamos a que consiga una Biblia, porque en ella encuentra la mente de Dios, el estado del hombre, el camino de salvación, la muerte de los pecadores y la felicidad de los creyentes. Sus doctrinas son santas, sus mandamientos son obligatorios, sus historias son verdad y sus decisiones inalterables. Léala para ser sabio, crea en ella para ser salvo y póngala en práctica para ser santo. Ella contiene luz para guiarle, alimento para reforzarle y consuelo para alentarle. La Biblia es el mapa del viajero, el bastón del peregrino, la brújula del piloto, la espada del soldado y la carta del cristiano. Le animamos a que consiga una Biblia,